Tuma nota ku minister Geoffrey Wever, manera un ladron di anochi, sin informá parlamento, sin kompartí informashon ku komunidat di su intenshon, a tuma e desishon pa hasi un eksepshon riba e Landsverordening Normering Topinkomens, desviá di lei pa paga e CEO nobo di aeropuerto, ku ta un ekstranhero, mas di 1.1 mion florin pa aña, sigur algu ku nos ta kondená. Durante nos periodo di gobernashon nos a hiba diskushon fuerte, negosiashon fuerte ku Royal Schiphol Group sobre nos kondishon e tempu i tal ta ku nos ke pa un profeshonal lokal despues di 20 aña okupá e funshon di CEO di nos aeropuerto, pasobra nos ta sinti ku tin sufisiente konosementu, kapasidat, eksperensia di nos propio profeshonal lokal pa manehá nos aeropuerto. I Schiphol di su parti, un di e kondishonnan ta ku nan ke nombra un persona di afó i nan a insistí pa gobièrnu hasi un eksepshon i desviá di e Landsverordening Normering Topinkomens, LNT, pa asina akomodá e CEO nobo ku un salario di riba 1 mion florin. Nos no por yega na otro, pasobra e tempu nos a bisa Schiphol ku si nos tuma e desishon komo akshonista di e kompania pa desviá di LNT pa CEO di nos aeropuerto, nos lo tin ku desviá tambe pa tur e otro CEO di nos kompania estatal. Manera ta konosí, tur otro kompania estatal na Aruba ta wòrdu manehá pa profeshonal lokal, tantu WEB, Elmar, SETAR, Aruba Ports Authority, Aruba Tourism Authority, Banko Sentral, tur ta wòrdu manehá pa profeshonal lokal. Anto, nos a bisa Schiphol ku no ta hustu pa desviá for di LNT pa akomodá e CEO hulandes, anto pa nos propio lokal nos no ta bai desviá. Ku esei ta un forma pa diskriminá e propio profeshonal lokal, pa no duna e rekonosementu, no valorá i menospresiá e CEO lokal pasobra pa e hulandes si bo ta dispuesto pa desviá i paga 1.1 mion florin pa aña, anto pa bo profeshonal lokal bo no ta willing pa hasi esaki. Anto, esei nos a tuma e gobièrnu aki. Hopi na malu, pasobra nan ta un gobièrnu ku a demostrá ku no ta para sirbi interes di pais Aruba, no ta para defendé nos propio profeshonal lokal, nan ta sukumbí pa preshon di Schiphol, pasobra durante nos periodo di gobernashon Schiphol a menasá nos na vários okashon: si nos no kumpli ku nan kondishon, nan lo bandoná Aruba.